Nous avions dit aussi que Wir haben auch gesagt, la gloire, c'est aussi un dass revêtement die que Dieu te Herrlichkeit donne. auch eine Bekleidung ist, die Gott dir gibt. J'ai parlé d'Aaron. Ich habe über Aaron gesprochen. Dieu a dit à Moïse, Gott tu vas sagte zu faire des Mose, vêtements du wirst sacrés geweihte Kleidung machen pour Aaron, ton frère. für Aaron, deinen Bruder. Ça va le consacrer pour me Und es wird servir. ihn weihen, um mir zu dienen. Sans ce vêtement-là, Ohne diese Kleidung il ne peut pas se tenir devant moi pour kann me nicht servir. vor mir stehen. Voilà pourquoi, Deshalb, Pasteur Blaise, Pastor Blaise, les rois, les die sacrificateurs, Hohepriester, die Könige, à l'époque, zu der Zeit, avant de faire l'œuvre de Dieu, bevor sie das Werk Gottes on taten, devait les oindre musste man sie et les salben consacrer. und sie C'était weihen. un revêtement qu'on leur donnait, Es war eine Bekleidung, die man ihnen afin gegeben qu'ils hat, soient reconnus dans le monde damit sie im spirituel. spirituellen Welt Quand erkannt ils werden. entrent au service, Wenn sie dann in dem Dienst ce eintreten, revêtement-là diese leur permet Bekleidung de erlaubt faire ihnen, le travail même dans die le monde Arbeit zu machen, spirituel. selbst in der spirituellen Welt. Est-ce que quelqu'un comprend? Versteht Amen. jemand? C'est ce revêtement-là Es ist diese que Dieu Bekleidung, veut te donner, le die vêtement Gott de dir gloire. geben möchte. Die Bekleidung der Pastor Herrlichkeit. Blaise. Pastor Blaise. Ce revêtement-là que Dieu te donne, Diese Bekleidung, die Gott dir gibt, ça te donne une puissance, es gibt dir eine Macht, une onction. eine Salbung. Voilà pourquoi il est dit ne touchez Und pas à deshalb mes sagt mains. berührt meine Parce que Gesalbten quand nicht. l'onction vient sur Denn wenn toi, die Salbung über dich kommt, il y a un revêtement dann spirituel gibt que es eine tes yeux ne voient spirituelle pas. Bekleidung, die deine Mais Augen ça nicht te sehen. donne une Aber es autorité. gibt dir eine Autorität. Ça te donne une immunité, voilà. Es gibt dir eine Immunität. À tel point que, Pasteur Blaise, Aaron était devenu comme immortel. wurde so wie unsterblich. Écoute. Hör zu, Oh my God. mein Gott. Aaron n'est pas mort normalement. Aaron ist nicht normal gestorben. Ces choses sont l'ombre Diese pour nous Dinge montrer aujourd'hui sind da, um uns heute zu zeigen, ce que nous devenons dans le spirituel. das, was Pasteur wir im Blaise. Spirituellen werden, Pastor Blaise. Pour que Aaron meure, Damit Aaron stirbt, il ne pouvait pas mourir comme ça. konnte nicht einfach so sterben, Parce qu'il portait quelque chose weil etwas trug, qui le rendait indestructible. was ihn unzerstörbar machte. Et pour mourir, regarde comment il est Und mort. zu sterben, sieh, wie gestorben Dieu ist. dit à Moïse, Gott sagte zu Mose, prends Aaron, nimm Aaron, parce qu'il va mourir. weil wird sterben. Moi, j'ai décidé qu'il meurt. Ich habe entschieden, dass sterben Mais wird. qu'il est là, Aber so wie da il ist, ne peut pas mourir. kann nicht sterben. Mais comme je décide qu'il meurt, Aber da ich entschieden Voici habe, ce dass que tu vas stirbt, faire. siehe, was du tun wirst. tu le prends, Du nimmst ihn vous allez à la und montagne. ihr geht auf den Berg. Tu prends aussi son fils. Und du nimmst auch seinen Sohn mit. Tu vas lui enlever ses vêtements. Und du wirst ihm diese Kleidung ausziehen. Et quand tu vas le dépouiller de ses vêtements, Und wenn du ihm seine Kleidung entzogen hast, il y a quelque chose qui va le quitter. gibt es etwas, das ihn verlassen wird. Et c'est comme ça qu'il va mourir. Und so wird Aussi sterben. longtemps qu'il a ce revêtement Solange sur lui, diese Bekleidung auf sich hat, il ne peut pas mourir. kann nicht sterben. Je ne peux pas le prendre. Ich kann ihn nicht Même la nehmen. mort ne peut Selbst pas le der prendre. Tod kann ihn nicht nehmen. Wow. Tu vas le dépouiller. Du wirst ihn entziehen. Parce que ce revêtement-là Denn lui diese donne un Bekleidung statut spirituel terrible. Gibt ihm einen sehr hohen spirituellen Status. Ça, Mein ce Gott. n'était que l'ombre. Das war nur der Mensch. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, lorsque Moïse a enlevé ses vêtements, als Mose diese Kleidung parce que ces ausgezogen hat, vêtements-là, c'est Dieu qui a weil donné diese les Kleidung détails. ist Gott, Pasteur wo die Blaise. Details für diese Kleidung gegeben hat. Il a expliqué comment on va le Und faire. hat erklärt, wie man diese Kleidung Il y machen avait wird. l'or, Es gab Gold. même dans les détails, jusqu'au Selbst im caleçon. Detail, bis zur Le Unterwäsche. caleçon qu'il devait Die porter. Unterwäsche, die er Dieu a tragen donné les musste. détails. Gott hat die Details dafür Il gegeben. a mis les pierres précieuses Und pour le hat pectoral, wertvolle des diamants, Edelsteine des pierres gegeben. précieuses. Diamanten und Edelsteine. Tout ça, c'était physique. Und all das Mais war dans le physisch. spirituel, Aber ça im représente quelque chose de Spirituellen fort. repräsentiert es etwas sehr Starkes. Ah oui. Lorsqu'il entrait dans le temple, Als er in den Tempel reingegangen ist, jusque dans le lieu très saint, bis zum où c'était Heiligtum, interdit, quelqu'un qui entre da là-bas, wo il meurt. es verboten Mais ist, lui dass man pouvait reingeht, da steht, entrer et aber il er meurt konnte reingehen und nicht sterben. Parce que spirituellement, ça Weil représentait spirituell quelque chose gesehen de fort. repräsentiert es etwas sehr Starkes. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, dès que Moïse l'a dépouillé de ses als vêtements, Mose ihm diese Kleidung ausgezogen hat, Aaron mourut. ist Aaron gestorben. Ça veut dire que aussi Das longtemps bedeutet, qu'il porte ses vêtements, solange er diese Kleidung Aaron trägt, ne peut pas mourir. kann Aaron nicht sterben. Le revêtement que Dieu te donne, Die Kleidung, die Gott dir gibt,
te rend intouchable. macht dich unantastbar. Amen. Les sorciers ne peuvent pas Die te Hexer toucher. können dich nicht Parce anfassen, que la gloire de weil Dieu die qui Herrlichkeit vient sur Gottes, die toi auf dich kommt, te rend invulnérable et macht dich indestructible. unzerstörbar. Voilà pourquoi je déclare Deshalb qu'aucun sorcier deklariere ne ich, peut te dass manger. kein Hexer dich Amen. essen kann. Si Dieu lui-même, Wenn Gott selbst, pour toucher Aaron Aaron et le reprendre chez anzufassen lui, und zu sich zu il ne nehmen, pouvait pas directement, es nicht direkt tun sans qu'on konnte, ait dépouillé ses ohne vêtements. dass man ihm seine Kleidung Et un ausgezogen hat. sorcier, comment il va venir pour Also toucher wie ta kann vie? dann ein Hexer kommen, um dein Leben anzufassen? Voilà pourquoi n'ayez pas peur des sorciers. Deshalb hab keine Angst vor Hexen. N'ayez pas peur. Hab keine Angst. Ils ne pourront rien Sie contre toi. können nichts gegen dich. Si longtemps que tu portes ce vêtement. Solange du diese Kleidung Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen.